Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Halaman 7 Adabul Muallim. Adab guru. Adab orang-orang yang menjadi guru agama. Seorang guru itu adalah pendidik dan pengajar, pembimbing murid untuk menyempurnakan budi dan pengetahuan yang berguna. Gurulah yang menjelaskan maksud dan pengertian pengetahuan yang diajarkan terhadap murid-murid, dan dia pula yang memberikan contoh tauladan bagi mereka tentang akhlak dan budi pekerti yang baik. Beratlah amanah yang ditanggungi oleh guru. Maka oleh karena itu hendaklah seorang guru itu bersifat dengan segala sifat kepujian dan budi pekerti yang mulia, karena jiwa dan pengetahuan murid itu lebih rendah kalau dibandingkan dengan pengetahuan dan jiwa guru. Maka manakala guru itu berakhlak baik dan berbudi luhur, tentulah muridnya mencontoh dan meneladani. Ini tinggal tanya nih, meneladani sifat-sifat yang ada pada gurunya itu, seperti bermanis muka, ramah tamah, tawadhu, lemah lembut perkataan, supaya dicintai oleh manusia. Kasih sayang dan berpengaruh terhadap muridnya, supaya pelajaran-pelajaran yang diberikannya itu tidak mereka lengahkan. Sewaktu-waktu hendaklah guru itu memberikan nasihat dan peringatan yang berguna untuk mereka. Berilah petunjuk kepada mereka si murid, supaya mendahulukan belajar ilmu pengetahuan yang fardu ain, yang tauhid, fikih, tasawuf, yang fardu ain. Seperti belajar tentang i'tiqad dan kepercayaan kepada Allah, yaitu tauhid, dan pengetahuan untuk melaksanakan ibadah kepadanya, yaitu fikih. Nah, itu di mata pura jar kain orang. Jadi di samping nahwu saraf dikuati, cuman didahulukan nang ini dahulu nih. Kalau meninggal si murid kasihan nang 3 pak ini. Nah, nahwu saraf fardu kifayah. Dengan nang 3 ini tauhid, fikih, tasawuf, ini fardu ain. Ini di mata puranya didahulukan. Nah, itu. Demikian pula ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi. Ini tasawuf nih, tasawuf. Berisi hati. Demikian pula ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi, adab muamalah terhadap Tuhan dan makhluknya. Ini nang laulal ulama la saran nasu mislal bahaim. Jikalau tidak karena ulama,
jika dedenya ulama, maka manusia itu seperti binatang, gawiannya. Maksudnya apa? Yukhrijunan nas, mereka ulama itu mengeluarkan manusia an haddil bahaim, daripada sifat-sifat binatang. Binatang itu kan gawiannya nang pikirannya makan, minum, kawin. Nah, dada urusan-urusan beribadah itu dada dikeluarkan daripada sifat-sifat binatang kepada haddil insaniyah, supaya jadi manusia, karena kita ini manusia. Nah, itu yang kita pikirkan sehari-hari, masalah pemakan, masalah pakaian. Nah, ya nang hidup untuk makan jadi. Nah, ada bedanya kita lawan sapi, kambing. Nah, itu nang pikirakannya isuk makan aja, lah kenyang renainya. Nah, isuk siang nang pikirakan makan pulang. Nah, itu. Jadi bila kita itu jauh lama nang kita pikirkan hidup nih urusan pamakan aja, dada mikirkan akhirat. Kita itu harga kita itu kada lebih daripada apa nang di dalam parut kita, yang keluar di parut tuh. Bila kita nih hidup mikirkan pamakan aja, dada mikirkan nang kayak apa aku kaina imbah mati itu dada. Nah, harga kita ini kada lebih daripada nang kita makan nang di dalam parut tuh, kotoran artinya. Nah, itulah tadi apa, laulal ulama lasaran nas mislal bahaim. Jikalau tidak ada ulama, nescaya manusia seperti binatang. Nah, jadi adanya ulama-ulama tuh kita doakan dan panjang umur. Meninggal ulama itu ada sesuatu nang rubik. Nah, ibarat baju tuh rubik. Nang ngalih tatambalannya tuh ngalih tatambalannya. Nah, itu. Nah, belajar pulang. Didiklah jiwa murid supaya ingin beribadah, mengamalkan ilmu pengetahuan yang telah dipelajari itu, supaya mereka benar-benar memiliki ilmu yang berguna untuk menuju keselamatan dunia dan akhirat. Dan itu supaya selamatan kita bertahan dunia akhirat. Nah, itu nang Habib Munzir tuh daripada sinaran dah hati leh. Jadi jadi sidin aku nih lain guru, cuman maarahakan aja, membimbing akan aja. Aku nih lain guru aja sidin daripada sidin itu waduh. Lain guru aku aja sidin, cuman maarahakan aja supaya kita tuh selamatan. Nah, hendaklah guru itu, dan gurulah kalau kita menjadi guru nang sampurna tuh beda. Pasti ada kekurangan tuh pasti. Kalau kita mencari nang sampurna hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu pasti ada kekurangan. Makanya orang-orang dahulu itu berdoa, ya Allah tutupilah aib guru ulun. Adanya mudahan ulun ini jangan melihat. Supaya apa? Supaya keberkatan ilmu sidin itu jangan dicabut dari ulun. Nah, soalnya kalau melihat aib guru, kalau hati berubah, nah di situ keberkatan ini dicabut. Allahumma astur uyuba muallimina anna. Nunggu dua guru sekumpul tu raja. Laimah belajar. Allahumma astur uyuba muallimina anna. Ya Allah, tutupi aib-aib guru-guru kami. Wala tulhib barakatihim anna, jangan engkau hilangkan ya Allah keberkatan mereka dari kami. Sampai-sampai dahulu bila ada murid dalam kitab tuh, orang-orang bahari dan belajar bisa dakal di jalan berdoa, ya Allah tutupi aib guru-guru ulun, tutupi, jangan sampai ulun melihat, jangan sampai, supaya hati ini kada berubah, lalu keberkatan dicabut lalu. Nah, itu. Di zaman dahulu ada seorang murid, nang inya ini diberi keistimewaan
bisa melihat di dahi orang, apakah ini orang beruntung apa orang celaka di zaman dahulu. Kebetulan suatu hari yang dibuka Allah hijab melihat di dahi gurunya ini orang askia, orang nang celaka. Melihatnya. Lalunya dia lagi hadir di majlis gurunya, dia lagi. Suatu hari bertemu gurunya, ujar gurunya napa ikam, dia lagi terlihat. Nah, ranayanya kada nyaman dia menyambetan. Napa ajar guru kada apa sambetan. Lalu nya sambil menangis. Maaf wahai guru, ulun ni melihat dibuka akan waktu itu hijab, melihat pian ini termasuk orang nang askia, orang nang celaka. Apa jawaban si guru? Wahai muridku, apakah aku sedih mendengar kada? Karena aku hidup ini nang ku cari keridhaan Allah Ta'ala aja. Masalah di sana aku kada memperdulikan. Mending aku mengabdi lawan Allah, aku beribadah lawan Allah, nang wajib-wajib ku gawi, nang larangan ku jauhi. Masalah nang kaina tu aku kada tahu. Nang kain tu jawaban gurunya. Akhirnya pada suatu hari dibuka akan pulang hijabnya, melihat berubah di dahi gurunya ini termasuk minas su'ada, orang yang beruntung. Masya Allah. Kita ini guru ini nang kita hendak tahu karena hari kiamat kena nyar tahu kita nang syafaat sidin dan itu. Syafaat paguruan nu kena di hari kiamat. Itu pentingnya kita berguru dulu sanad ngaranna. Silsilah ilmiah ngaranna. Guru ka guru, guru ka guru, guru ka guru. Guru ka guru sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ini nang kita tuh basic guru tuh nang itu nang kita harapkan syafaat. Yashfa'u yaumal qiyamah salasah. Memberi syafaat hari kiamat 3 golongan ujar Nabi. Yang pertama al-anbiya, nabi-nabi. Summal ulama, yang kedua ulama. Yang ketiga summa syuhada, biar syuhada, tertinggi ulama. Ini nang syafaat nang kita harapkan rupa guruan kita lah. Ini ulun waktu dijazahkan sanad tariqat alawiyah. Tariqat para habaib. Nah, tanda tangan, guruan ulun tanda tangan. Nah, jadi ujar sidin ini boleh dijazahkan jasa menyambung naranya kita ke apa guruan. Cuma jadi sidin jangan sembarang. Artinya orang nang kada kakaruan gawian hidup nang kada kakaruan tampuh jangan dijulung. Kenapa? Karena sanad ini ke atas seberitaan Habib dan Wali, beritaan Habib dan Wali nang genal berita. Menyambung kita menyambung. Ini orang-orang nang gawian kada kakaruan tampuh jangan aja. Lain pengamalan lain. Cuman sanad menyambung ke paguruan kita, silsilah sanad. Lain amalan lain. Nyaman jadi jangan diberi orang nang gawian ada kekaruan pun. Jangan tak banyak maksiatnya pada nang baiknya. Namun maksiat itu pastilah setiap orang kan bisa terjatuh. Cuman itu banyak maksiatnya. Nah itu. Hendaklah guru itu tadi dapat mengukur kesanggupan muridnya dalam menerima pelajaran. Apakah kiranya sudah patut ia diberikan huraian-huraian yang seperti itu? Enggak nang orang belum ruhui bejang tapi ruhui belum Fatihah tapi ruhui dilejari kitab tasawuf makrifat amal makrifat ibarat ke kanak dia bisa berkunjung bawa ke tengah banyu
mas tinggaleman imbad bokal nambang nyola pasidin nah jaka betang jawab nama mak nguti kurang lebih nih imbad tak nang tinggaleman banyak nang ini nang santak dan hati-hatilah ada santak Fatihah ruhui gedang dulu mulai bismillah sampai waladhdallin dulu. Nah santak itu berbahaya etikat. Kalau etikat ini sudah salah berbahaya iman hati-hati bayi diginomi budrik sabigi. Nah itu contohnya. Nah banginomi budrik ada tanggung jawab lagi orang-orang lagi jenan ini matian orang. Nah banyak nang kayak ini cuma nang belajar juga hakun juga sama aja pang juga nang membuka lah nang belajar sama maka bila sudah nang kasihan nang mau disantak-santak lalu belajar nang model kayak pikir nang dianggap kulit lalu wah ada apa lalu jangan lalu nang kayak itu kan ada apa lalu ini lalu tak buang syariat hati-hati kita lah hati-hati tak buang syariat kalau ada bisa sampai yang lain tak buang syariat hati-hati syariat ini yang membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau dibuang-buang kita syariat nah supaya pengetahuan yang diberikan itu jangan sia-sia paham kata orang yang tinggi-tinggi dan kehalangan dan kehilangan waktu yang berharga. Iya, kita buang-buang waktu udah paham kan? Tinggi-tinggi udah paham. Nah, cuma terkadang juga ini di nang umpat lain-lain, pulang umpat nang aja nang tinggi tuh ujar bujur ada nang mulik sampai yang masih. Ada nang ada sampai yang lagi model penerimaan kira-kira juga penyambutan ini itu ujur nang berkisah nih nang suwa di mana-mana kan jarang nyupirkan jadi supir berkisah mengangkutakan udah umpat pang ada supir mengangkutakan ada bermotor jadi jadi supir ini tahunya si anu nang umpat ke situ jadi nang bulik nih lain-lain ada nang sambayang aja baju mahat sambayang ada nang ada bisa sambayangan lagi lain nah jadi nang mana kan nang salah ini nah maksudnya apa salah gurunya apa salah nang menerima wallahu alam nang nyata kalau nang tadang tinggi-tinggian lalu lain-lain nih dan selamatan kita beritaan artinya di jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu bang nang penting jadi basic guru tuh lihat guru tuh kamana beguru itu nang penting guru tuh gurunya siapa itu binnya siapa yang manusia tuh binnya siapa ya tadi silsilah ilmunya tuh kamana nah itu dan hendaklah guru itu berusaha dengan sungguh-sungguh mencari jalan untuk membangun dan menggiatkan himmah itu semangat himmah ini mauhibah pemberian Allah ada nang takana kita tulis semangat beribadah himmah ngarannya ada nang takana kulir ada nang takana semangat makanya kita berdoa ya Allah ulun minta mudahan biar beri semangat dalam kebaikan himmah ngarannya makanya jar ahli hikmah himmatur rijal tukassirul jibal himmah semangat seorang laki-laki nang saking nang semangat nang bujur-bujur doh gunung dan kawanya menghancurkan tuh semangat nang sabubujuran itu himmah. Kenapa orang ada nang ngaji sekian juz di dalam sehari dah ada nang sampai yang sunat sekian ratus rakaat nang apa ya padahal sama aja awak pamakan sama jalan kita cuman orang diberi himmah semangat himmah makanya kita minta ya Allah dan pian beri himmah semangat namun diberi Allah himmah hari marintik paripisan berangkat kenapa ya Allah memberi himmah
semangat ada. Namanya kalau diberi himmah kada hujan kan ari. Nah itu himmah. Nah itu. Nah, dan kemauan murid dalam belajar dan menuntut ilmu pengetahuan yang fardu ain supaya semangat. Adanya nang tauhid tadi, fikih, tasawuf. Nah, kemudian pelajarilah pula ilmu-ilmu yang fardu kifayah. Nang fardu kifayah, ilmu yang berkenaan dengan masyarakat seperti melaksanakan jenazah. Mun kada bisanya saya ikong ya orang mati di kampung ulung kali. Nah, nang memandi mayat. Nah, jadi orang mandi mayat tuh insyaallah panjang umur insyaallah. Mun mati nang memandi siapa? Nah. Ini mana panjang umur. Nah, memandi mayat ini ulang dasar orang nang bawan nian bang ulang mun orang penangkutan biar tamat berapa kali kitab ada kawah juga. Ada kawah juga. Nah, ada orang nang kada panggiran, dasar-dasar tabiatnya sudah. Nang orang mati ini memang ada nang berenje, ada nang bederehen kan, enggak ada nang orang kada panggiran, ada nang mati 3 hari, ada jalannya tetamu. Jamun ada nang pinaan insyaallah panjang umur insyaallah. Nah, bibinian. Ini bibini ada tunggal lalakian nang mati bibini nang mati. Ayo pindah bakurangan menang anu wah ini manaan bibinian. Nah, nang Tuhannya jangan matian dia bibinian. Nah, jadi bila jadi pamandian nih insyaallah cibung banyak di rumah. Bulik disuruh orang bawa cibung. Cibung, sabun banyak di rumah. Nah. Jangan gair cibung udah bapak udah bekas orang mati kan. Nah, jadi hendak cibung banyak jadi pemandian. Gua bulik cibung kaina cuntang. Ilmu yang berkenaan dengan masyarakat seperti melaksanakan jenazah, menjadi imam sembahyang dan lainnya. Demikian pula belajar ilmu bahasa Arab, ini fardu kifayah, nahwu, saraf, ilmu hisab, falakiyah dan lainnya, kesemuanya itu adalah fardu kifayah. Mengetahuinya kita fardu ain yang gede ruh. Nampak gede ruh belajar. Ini kita lihat turun anu kadang kan tak tinggal ngarannya ada bab nang tak tinggal ya kan nang enggak tapi ruh. Nah itu. Nah kemudian ulang di antara tanda ulama akhirat di dalamnya. Kalau ulama ini 2 macam, ada ulama akhirat, ada ulama dunia. Ada kitabnya tuh Habib Usman Betawi, Mufti Betawi Bahari. Lo ada ini menuliskan ciri-cirinya. Di antara cirinya ulang cinta lawan keluarga Rasulullah, itu ulama akhirat. Cinta dan menghormat. Nah itu tanda. Di zaman Imam Ahmad bin Hanbal ada orang datang berkisah mimpi. Wahai Imam, ulun bermimpi ulama anu ibah meninggal, bermimpi ulun telah meninggal, bermimpi ulun bertakon kayak apa pian, ma fa'alallahu bik, imbah meninggal diapai Allah pian. Di dalam mimpi nih nang bermimpi nang hidup. Berkisahnya lawan Imam Ahmad bin Hanbal setelah meninggal tuan guru anu ulama besar juga. Jadi jenang bermimpi kayak apa pian imbah mati, ujar nang bermimpi ulama. Allah maampuni aku, merahmati aku, mensyafaati aku, tapi ada ujungnya wa yu'atibuni, tapi Allah mencela aku. Lalu mendengar ini bingung, sebab apa pian dicela? Pada Allah mengampuni, beri syafaat, merahmati, ada mencela.
Nah, jadi Allah Ta'ala yang mencela karena aku ini ada berisi salah satu guruku ini benci dengan Sayyidina Ali, keluarga Rasulullah. Jadi ujar Allah Ta'ala, kenapa ikan berguru lawan si fulan? Nah, di situ. Nah, jadi artinya berguru ini pun ada sambarang juga dilihat dan dicela Allah setelah meninggal. Kenapa berguru lawan si fulan? Nah, itu. Nah, nangka ini nang gambaran-gambaran nang tadi beritaan tentang adab-adab guru leh. Nah, disinilah ini guru nang kayak apa garang nang dipuji itu ulamaul akhirat. Ulama akhirat inilah nang apabila idza matal ulama, idza matal alim, apabila meninggal orang alim, bakahu kullu syai. Nih, nang ulama nang bujur-bujur dari nang niat di hati itu menyambung dakwah Rasulullah. Ini dasar lurus ulamanya istiqamah nang lillahi ta'ala. Nang meninggal ulama nang kayak inilah nang bakahu kullu syai. Setiap sesuatu nangis. Khususnya langit lo. Bakatis sama aja langit nangis nang hujan hatal hud fil ma, sampai ikan paus pun menangis. Ikan paus jaka kita tuh lih kawa menaliti nangis ikan paus. Tuan guru meninggal, tuan guru nang lillahi ta'ala meninggal, ikan paus meninggal. Wattair fil hawa, burung pun di udara nangis. Iwak nangisan, burung nangisan. Sudahnya langit tuh hujan paripisan. Napa jar yafqidu wajhuhu. Kadang-kadang lagi kita melihat sidin, melihat pang secara langsung nengaran ulama, nang guru, nang tadi nang lillahi ta'ala meninggal. Paling gambar sidin, tapi mun urangnya kadang-kadang lagi kita. Nah, tapi napa wala yunsa zikruhu, tapi tetap orang mengenang sidin tuh kada hilang-hilang. Dihauli tiap tahun, dihauli makin banyak. Nah, itulah tadi ulama nang lillahi ta'ala khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian adabul muta'allim, wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan apa-apa yang kita baca menjadi ilmu yang manfaat, yang barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat sahibil burdah, berkat guru-guru kita yang salih. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tetangga, keluarga kita. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat, selamat zahir batin. Allah sembuhkan segala penyakit-penyakit kita, terutama penyakit yang berkaitan dengan ruhani hati kita. Mudah-mudahan Allah jaga kita, keluarga kita, zuriat kita. Mudah-mudahan Allah jaga kita, keluarga kita, zuriat kita dengan penjagaannya yang khusus. Allah hindarkan kita, keluarga, zuriat dari segala bala, segala musibah, segala penyakit, segala hal-hal yang menyebabkan penyesalan di hari kiamat kelak. Mudah-mudahan kita bertahan dapat ridha Allah, dapat ridha Rasulullah, dapat syafaat Rasulullah, dapat syafaat Rasulullah, dapat syafaat Rasulullah, dapat syafaat wali-waliullah. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita mengerjakan hal-hal yang diridhai Allah. Allah tutup hati kita, hati keluarga kita mengerjakan hal-hal yang dimurkai Allah. Mudah-mudahan kita bertahan husnul khatimah, mudah-mudahan kita bertahan husnul khatimah. Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita bertahan meninggal dunia dalam keadaan Allah ridha dengan kita, Rasulullah ridha dengan kita. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkannya. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkannya. Mudah-mudahan apa-apa yang di dalam hati kita dari segala hajat-hajat, harapan-harapan yang diridhai Allah, Allah berikan lebih daripada apa-apa yang kita harapkan. Allah berikan lebih daripada apa-apa yang kita hajatkan. Mudah-mudahan kita bertahan
Allah kumpulkan di dalam surga sebagaimana Allah kumpulkan kita di dalam dunia di majlisnya Rasulullah. Mudah-mudahan kita bertanda kumpul di dalam surga bersama-sama Rasulullah. Mudah-mudahan kita bertanda kumpul di dalam surga bersama-sama Rasulullah, para auliya wa salihin wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الدنيا والأخرى، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترزقنا من أهل التوفيق وتبلغنا حضور بيت العتيق وزيارة قبره وأبي بكر الصديق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب الحل والحرام ورب المشعر الحرام ورب الركن والمقام أبلغ لروح سيدنا محمد منا السلام. اللهم يسر لنا حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام، ورزقنا حسن الختام بجاه سيدنا محمد خير الأنام. رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، وبه ثقتنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خلق سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Taqabbalallahu minkum. Ya Karim, Masya Allah, la quwata illa billah.